Nyob rau ib lub sij hawm caij ntug, txawm nyob rau hauv lub zos Naj Com. Lub zos Naj Com no yog ib lub zos uas muaj cov kwv tij pub thawj thaum ntawd lawv tau tawm tsam nrog rau liaj vab. Cov kwv tij pub thawj no lawv yeej nyob ua ntu zus rau hauv lub zos Naj Com no xwb. Lawv nyob coob siab nphoo ntxuas txog li ntawm 20 mus rau 30 tawm yim qhov qhua, los yog 20 mus rau 30 tawm yim lub qhov muag tsev. Tom qab thaum cov kwv tij pub thawj no swb txhua tsav txhua yam rau liaj vab nws tus kheej lawm, cov kwv tij pub thawj no thiaj li sawv daws tig los mus ntxub ntxub cov niam txiv zej tsoom Hmoob sawv daws. Yeej tsis paub hais tias yuav yog nyob rau lub teb chaws twg li ntag, tsuas yog tus Hmoob xwb ces lawv yeej pom tsis tau, yeej yuav muab caum ntaus caum tua pov tseg xwb xwb li. Lub sij hawm caij ntug ntawd, muaj tsawg tus Hmoob los yog tsawg leej kwv tij neej tsa luag tuaj hla dhau rau ntawm lub zos pub thawj zos Naj Com no. Ces cov nyuag pub thawj no yeej tso dab phim poj tom kom muaj mob muaj nkeeg thiab kom tuag xwb xwb li ntag. Txawm yuav yog hais tias tej tug nyob kev deb tuaj es nws twb tsis tau muaj teeb meem kev chawj kev chim nrog rau cov pub thawj no, los yeej raug cov pub thawj no tso dab tom tib si. Ces thaum no txawm ua rau cov kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, cov nyob ze ib cheeb tsam ib puag ncig ntawd, lawv paub txog cov niag pub thawj ntawd hais tias lawv yog ib co neeg lim hiam. Ces cov kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus txawm cia li tsis tau luag taug txoj kev ntawd hla dhau cov kwv tij pub thawj ntawd lub zos mus li lawm. Tab sis luag cov uas nyob deb luag tsis paub ces luag yeej tseem tuaj hla ua ntu zus. Muaj ib zaug thiaj li txawm muaj ib niam tub, tus niam ces ntshe yuav muaj hnub nyoog li ntawm 30 tawm lub xyoo lawm, ho tus ntxhais ces kuj yog tus ntxhais nkauj ntxawm ntshe yuav muaj hnub nyoog txog li ntawm 14 mus rau 15 lub xyoos. Lub sij hawm caij ntug no, nkawd ib niam tub tab tom taug kev hla lub zos pub thawj ntawd tuaj mus saib ib tug kwv tij Hmoob nyob rau hauv liaj vab lawv lub zos ntag, kuj yog lawv tus dab laug ntag no na. Ces thaum no nkawd tuaj txog rau ntawm lub zos pub thawj ntawd, txawm cia li pom ib tug yawg pub thawj laus laus tuaj nug rau nkawd hais tias, Ub, yog neb tseem tab tom yuav tuaj mus dab tsi thiab? Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj li txawm teb rau tus yawg pub thawj laus laus ntawd hais tias, Ub, tus txiv hlob, twb yog hais tias wb tuaj mus saib wb tus dab laug nyob rau puag pem lawv lub zos pem xwb. Ces thaum no ces cov kwv tij pub thawj paub kiag hais tias, nyob li ob tug niam tub no mas yuav tsum txheeb ze rau liaj vab lawv cov kwv tij nyob rau pem lub zos pem lawm ntag. Ces thaum no pub thawj thiaj li saib zoj muaj hwv tsam thiab zoo tsam thawj lawm ntag. Ces pub thawj thiaj li txawm tso kiag dab rau nkawd. Tam sim ntawd txawm cia li muaj ib tug nkawj ya nrov loo tod los plev tib teb nrov nrawj rau ntawm tus me ntxhais taub hau ib sab ntawd. Xam maj ua rau tus me ntxhais ntawd mas pom hnub qub ya loj taub, qhov muag mas txaij kev kauj zees, ua rau ntuj teb mas kiv lees xwb. Tab sis nkawd kuj xav tsis txog thiab paub tsis tau hais tias yuav yog pub thawj tso dab tuaj tom nkawd. Nkawd kuj xav hais tias ntshe yog muaj nkawj los yog muaj siav ya tuaj ncaj es thiaj li tuaj plev nkawd xwb. Ces nkawd txawm cia li taug kev los mus dhau lawm. Tus me ntxhais mas yeej ntsaj qhov chaw mob rau saum taub hau saud ntsaj huj hwm taug kev los mus xwb. Ces thaum nkawd tuaj mus txog rau pem liaj vab lawv lub zos, txawm tuaj mus nyob rau hauv nkawd tus dab laug hu ua Xaiv Tshob no, kuj yog ib tug dab laug uas yeej laus paub tab lawm thiab. Ces tus dab laug thiaj li txawm pom ua li cas tus me ntxhais ntawd mas nws pheej ntsaj thiab pheej pom nws lub taub hau, thiab pheej nroo rau leej niam hais tias mob mob heev li. Ces tus dab laug Xaiv Tshob thiaj li txawm nug rau nkawd ib niam tub hais tias, yog muaj teeb meem dab tsi raug rau neb tiag ua li cas tus me ntxhais ntawd ho nroo nroo hais tias mob mob nws lub taub hau. Ces nkawd thiaj li piav ib puas tsav yam kev tshwm sim uas nkawd tuaj dhau los mus ntawd rau tus dab laug Xaiv Tshob tag. Thaum no tus dab laug Xaiv Tshob thiaj li txawm mus nrhiav tau ib qho tshuaj coj los mus pleev rau tus me ntxhais ntawd lub taub hau. Ua li cas hnub ntawd twb hnov zoo nkaus li ib nyuag ntaug zog lawm, zoo nkaus li lub qhov nqaij saud twb tsis tshua ncu npaum li cas lawm thiab twb mloog taus thiab zaum taus lawm ntag. Ces hnub ntawd tsaus ntuj ua li cas tus me ntxhais txawm cia li pib kub thiab pib ua no, zoo nkaus li nws cia li yuav mob taub hau zuj zus tuaj lawm. Ces tus leej niam thiaj li txawm tau hais rau tus dab laug hais tias, ab dab laug, nyob rau hauv nej zos no puas yuav muaj neeg txawj saib xyab saib yaig ne? Yog hais tias ho muaj no ces koj qhia kuv, es kuv ho coj tus me ntxhais no mus saib seb yog tim ntsuj tim hlauv los yog tim dab tsi tiag. Ua li cas wb tuaj txog rau nram kev los tseem mag nkawj plev ib niag teg mob mob kawg nkaus, thiab nws txawm cia li tuaj txog cia li pib tuaj pib mob li no lawm thiab. Yog li no puas muaj leej twg yuav txawj saib xyab ne yom? Txawm nug li no rau tus dab laug tag ces tus dab laug thiaj li txawm qhia rau hais tias, ob me muam, nyob rau hauv peb zos no yeej muaj coob leej ntau tus thiab. Tab sis muaj ib tug hu ua txiv yawg Liaj Vab no, Nws nyob rau puag sab tom ntug zos tod na, lub tsev xub xub thawj rau pem qaum zos pem puab rov rau sab xis uas sab hnub tuaj pem ntag na. Ces nws kuj yog ib tug uas yeej txawj ua neeb ua yaig thiab txawj khawv koob kawg nkaus, thiab tsis tas li ntawd los nws kuj tseem txawj saib xyab saib yaig kawg nkaus li thiab. Yog li no ces kuv los tsis khoom thiab, es kuv mam li kom poj niam nkawd coj neb ib niam tub mus saib rau puag pem los tsis ua li cas, tej zaum nws yuav pab tau neb thiab. Thaum hais li no tag, ces nkawd ib niam tub thiaj li txawm npaj tau ob peb tug xyab, nkawd thiaj li kom tus niam dab laug ntawd pab coj nkawd kev, lawv peb leeg thiaj li txawm taug kev tuaj mus rau puag pem Liaj Vab lub tsev ntag. Ces thaum lawv tuaj mus txog kuj ho muaj hmoo thiab zoo rau qhov hais tias Liaj Vab nws tus kheej los kuj tseem tsis tau mus teb thiab, nyuam qhuav pib noj tshais zom pes zaws xwb. Ces thaum ntawd nkawd thiaj li txawm tsa ncauj los mus thov rau Liaj Vab hais tias kom thov Liaj Vab pab los mus saib nkawd tus me ntxhais thiab seb yog vim li cas tiag. Thaum no los Liaj Vab kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav, thiab kuj yog ib tug neeg uas txawj xav dav thiab deb heev li. Nws yeej tsis ntaus nqi dab tsi, yuav yog txiv neej thiab poj niam thov los nws yeej tuaj yeem los mus saib tib si thiab. Ces nws thiaj li txawm muab nkawd ib tug xyab ntawd coj los mus hlawv rau tom qhov cub, txawm muab saib saib thiab ntsuas ntsuas tag, thiab nws kuj laij laij lub hnub nyoog tag nrho xwb. Nws thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Ob, neb tus me ntxhais no tej zaum yuav tsis yog yuav tim ntsuj tim hlauv los yog tim dab tsi na. Yeej yuav tsum yog hais tias neb tuaj ze rau lub zos Pub Thawj rau puag nrad puas yog? Thaum no nug li no rau nkawd ib niam tub tag, ces ib niam tub thiaj li txawm qhia rau hais tias, Ob, yog lawm txiv hlob. Twb yog hais tias hnub i ntawd wb tuaj txog rau puag nram lawv lub zos Pub Thawj nrad, ces txawm muaj ib tug pub thawj los hais ob peb nyuag lo lus nug rau wb. Ces tam sim ntawd ua li cas txawm cia li muaj ib tug nkawj ya nrov les tod los nrov nrawj rau kuv tus me ntxhais no lub taub hau. Ces nws mas qhov muag daj pes vog ua rau nws fos ntais. Ces tuaj txog rau ntawm dab laug ntawm nej lub zos no nws thiaj li txawm tuaj pib mob li no lawm xwb tiag. Thaum no ces Liaj Vab paub kiag qhov tseeb hais tias yeej yuav tsum yog cov niag ntsej muag pub thawj no tso dab rau nkawd ib niam tub no lawm xwb ntag. Nws thiaj li txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob saib kiag rau saum lub qhov nqaij saum taub hau no, ua ciav ob, tsis yog hais tias nkawj ya los mus plev os, yog pub thawj tso dab tuaj mus xa tib teg rau ntawm tus me ntxhais lub taub hau ntawd. Xam maj ua rau tus me ntxhais ntawd lub taub hau lub qhov nqaij ntawd ces ntuag kiag thiab kuj doog los yog hiav npaum nkaus li yus rho ib tug hlau liab liab kub kub laus mus rau hauv lawm xwb ntag. Liaj Vab nws tus kheej thiaj li txawm hais rau ib niam tub nkawd hais tias, Ob, raws li kuv saib no mas tej zaum tsis yog nkawj tuaj plev neb na, tej zaum yog cov nyuag pub thawj nrad lim hiam tso dab tuaj tos neb lawm ntag. Yog li no neb tsis txhob txhawj thiab, cia kuv mam li pab daws rau neb. Tam sim ntawd ces txawm pom Liaj Vab ncaj qha mus rau hauv tsev nqa kiag tau ib daim khaub hlab liab loj nkaus li peb nti no tuaj txog ntua. Ces txawm tuaj rhaub kiag ib qho dej sov so rau nraum zoov no, muab daim khaub hlab ntawd coj mus ntub kiag qhov dej sov so, coj los mus so thiab npuaj kiag rau ntawm tus me ntxhais ntawd lub qhov nqaij uas yog thaum tus nkawj ya tuaj plev ntawd ntag. Ces Liaj Vab txawm rho hlo tau ib tug nyuag ntsia hlau ntev nkaus li ib nyuag yag tes ntau no hauv los ntag, tib tug dub nciab thiab tseem pom ib tsos mas ntsuab xiab ci nplas xwb. Thaum no Liaj Vab thiaj li txawm ncaj qha mus rho tsuag tsuag tau peb lub hauv paus nqeeb los txog, thiaj li txawm muab peb lub hauv paus nqeeb ntawd coj los mus qhaib tsuag tsuag tau tib tug moj zeej, yeej tsis loj npaum li cas thiab ntag. Ces Liaj Vab thiaj li txawm muab kiag tus ntsia hlau ntawd ntsaws kiag rau ntawm tus moj zeej ntawd lub hauv siab, thiab txawm muab kiag daim khaub hlab liab ntawd qhwv kiag rau ntag. Nws thiaj li txawm txheev kiag ib zaj khawv koob foob rau, tsis pub kom muaj tus leej tus twg yuav tuaj thau tau li ntag. Thiab txawm txheev kiag ib zaj khawv koob rau, tso kiag rov qab mus, seb tus neeg twg yog tus tso tuaj ces kom raug kiag rau tus ntawd dua xwb ntag no na. Ces kiag tib lub sij hawm caij ntug no xwb, muaj ib tug yawg pub thawj uas yog tus tuaj nug nug nkawd ib niam tub nram kev, nws txawm cia li mob nws lub hauv siab ib zaj, yam li leej twg rho tib kav xum tuaj mus raug, los yog yam li ib tug nkawj ib tug siav ya los mus plev tib teg li thiab ntag. Thaum no nws tus kheej yeej tsis paub ntuj teb tog twg li ntag, vim rau qhov nws cov txuj tsis siab thiab tsis heev npaum nkaus li Liaj Vab cov lawm. Ces Liaj Vab tso tuaj nws yeej tsis paub ntuj teb tog twg, ces txawm ua rau tus yawg pub thawj ntawd mob mob kawg nkaus. Tau li peb hnub ces nws yeej sawv tsis taus los mus noj ib diav mov thiab haus ib diav dej li. Tib tug ces pw ntxeev tiaj khwb rwg, huas siav laws yuav tuag nyob rau saum txaj lawm xwb. Ces tus yawg pub thawj ntawd los nws kuj muaj ob tug tub thiab. Tus yawg pub thawj ntawd thiaj li txawm hais rau ob tug tub hais tias, hais li no rau neb ob tug ua tub na, tam sim no ces yeej yog hais tias muaj Hmoob los yog muaj tus leej tus twg rov qab thim kuv qhov dab es tso tuaj rau kuv lawm xwb ntag. Yog li no ces neb cia li ncaj qha mus rau puag pem lawv lub zos Hmoob pem, neb cia li mus ua tib zoo thov thiab mus ua tib zoo nug. Yog hais tias lawv qhia ces lawv qhia, lawv tsis qhia ces neb cia li muab lawv tua kiag xwb. Tsis tas yuav siv dab tsi li lawm, siv riam siv phom siv ntaj siv zog nrog kiag rau lawv lawm xwb ntag. Thaum no ces ob tug tub pob thawj ntawd thiaj li txawm ev kiag ib leeg ib rab ntaj, nkawd thiaj li txawm taug kev daws duam ncaj qha tuaj mus rau puag pem Liaj Vab lawv lub zos. Thaum nkawd tuaj mus txog ntua rau hauv Liaj Vab lawv lub zos, ces hnub ntawd kuj yog hais tias Liaj Vab kuj mus rau tom liaj tom teb lawm, kuj yog caij maj caij raws thiab ces nws kuj pw kuj tsis los tsev li thiab. Ces ob tug tub pub thawj ntawd thiaj li txawm tuaj mus nug rau ib tug kwv tij Hmoob hauv lawv lub zos hauv hais tias, Ob tug kwv tij Hmoob, ua li nyob rau hauv nej lub zej lub zos no puas pom ib niam tub hnub ib tuaj dhau kev no mus ua li puas tuaj poob tuaj nyob rau nej lub zej lub zos no, los yog tuaj mus rau qhov twg lawm? Ces thaum no ces tus kwv tij ntawd thiaj li txawm qhia rau ob tug pub thawj ntawd hais tias, Ub, ob tug hluas, hnub ib mas peb yeej muaj ob tug niam phauj ntag na, yeej tuaj txog rau hauv peb lub zej lub zos no. Tab sis mas nkawd ho tsis so nyob rau ntawm kuv, ces nkawd txawm mus so rau pem peb ib tug txiv hlob nyob rau pem toj zog pem plawv zos pem lawm. Txawm hais li no tag rau ob tug pub thawj ntawd, ces txawm pom nkawd cia li ncaj qha mus rau pem tus txiv hlob lub tsev lawm xwb ntag. Ces hnub ntawd los tej txiv neej tej txiv tsev kuj mus liaj mus teb tag lawm, tsuas tshuav ib niam tub ntawd nrog rau nws tus niam dab laug lawv nyob rau hauv tsev lawm xwb. Ces ob tug pub thawj mus txog ntua thiaj li txawm mus nug rau ib niam tub ntawd hais tias kom nkawd cia li qhia tus neeg uas tso dab tuaj mus rau ob tug kwv tij pub thawj ntawd txiv xwb ntag no na. Ces ib niam tub ntawd los tsis hais tias cia li ua twj ywm es maj ceev nrooj tuaj mus qhia rau Liaj Vab thiab os. Nkawd txawm cia li cem ncauj liab vog thiab nrog ob tug niag pub thawj ntawd sib cav zom zaws hais tias, Tsuas nrog nej txoj niag kev lim hiam nej tso tuaj rau wb, yog li no ces peb thiaj li rov qab tso tuaj rau nej xwb. Ces tsuas nrog nej txoj niag kev lim hiam xwb, nyuam qhuav ntxim xwb os. Ces ua rau ob tug pub thawj ntawd txawm cia li npau taws ceev ceev kawg nkaus. Nkawd saib zoj tsis muaj txiv neej tsis muaj txiv tsev li lawm, nkawd thiaj li txawm thau kiag nkawd ob rab ntaj los muab lawv peb tug poj niam nyob rau ntawm tsev ntawd hlais caj dab mas ua rau taub hau mas tu dov pawg lug ntshav mas txhuav ntsos xwb. Thaum ntawd tus kwv tij Hmoob nyob rau nram qab zog mam li hnov suab quaj suab qw pem tsev tuaj. Nws mam li dhia tuaj txog no ob tug kwv tij pub thawj ntawd twb muab peb tug poj niam ntawd txiav caj dab tuag tag rau hauv tsev lawm, ntshav mas ntws meem mias liab plub ploog rau hauv tsev xwb. Thaum no nws saib zoj nws tus kheej tib leeg xwb, ntshe yuav kov tsis yeej ob tug pub thawj ntawd, nws thiaj li txawm maj ceev nrooj khiav sawv sim taug kev mus hais Liaj Vab rau puag tom teb ntag. Thaum mus txog rau tod mas ua pa hlob pa yau mus hais tsis paus tsis ntsis rau Liaj Vab, Liaj Vab thiaj li txawm nrog nws los txog rau tom tsev no. Ua li cas thaum ntawd ob tug pub thawj twb ho khiav dhau mus lawm. Ces txawm pom peb tug poj niam lub cev tuag mas pw nrom ncees rau hauv tsev xwb. Thaum no ua rau Liaj Vab npau taws vog, nyem kiag nws lub nrig, nws thiaj li txawm ncaj qha los txog ntua tom tsev no hnav kiag nws cev khaub ncaws tshaj sab, muab kiag lub koos mom lev coj los mus ntoo, thiab muab kiag nws rab ntaj coj los mus ev kiag rau nraum lub nraub qaum. Tam sim ntawd xwb txawm txheev kiag ib zaj khawv koob, thiab muab kiag ib tug cha las liab liab los mus laus tib teb rau ntawm tus moj zeej lub hauv siab. Tam sim ntawd ces txawm ua rau tus yawg pub thawj nyob rau nram lub tsev xav maj nti ntxeev tiaj khwb rwg ua rau cia li ntuav ntuav ntshav tuag kiag rau puag nram zos pub thawj lawm xwb ntag. Liaj Vab nws tus kheej chim dhau li lawm, nws thiaj li txawm ncaj qha caij hlo nws tus txiv nees xob nrhia nrov voog tuaj mus caum ob tug kwv tij pub thawj ntawd ntag. Thaum nws tuaj mus txog ntua rau ntawm ib lub roob tauj hav dos tauj hav dos nqeeb, pom lub hnub tab tom liab pliv rau puag tim npoo ntuj. Tam sim ntawd txawm pom ob tug kwv tij pub thawj daws duam ua ntej taug kev tod ntag. Thaum ob tug kwv tij pub thawj pom dheev nws caij ib tug txiv nees dhia tuaj thiab xwb, ob tug kwv tij pub thawj ntawd thiaj li txawm faib hlo, ib leeg thiaj li txawm ploj tag nrho rau ntawm ob sab kev ntawd lawm. Tam sim ntawd Liaj Vab nws tus kheej tsis pom qab ua li cas, yuav mus caum tus pem los ntshe tus nrad yuav dim. Nws tus kheej thiaj li txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob hluav taws, tshuab tib teb rau ntawm lub roob tauj ntawd. Ua li cas tam sim ntawd nplaim taws cia li ciaj nrov voog puag nram qab tuaj, xam maj ua rau nplaim taws mas sib ntswg yees pa taws dub nciab nciab nto plaws rau puag saum ntuj xwb, tawg nrov plij plej thiab ciaj nrov voog nrad tuaj, ua rau ob tug kwv tij pub thawj ntawd tsis pom qab yuav dhia mus rau qhov twg. Nkawd thiaj li txawm rov qab tawm plwb plaws los nres nrheev rau tom plawv kev, tuav rawv nkawd ob rab ntaj rau ntawm tes, thiab txawm hais rau Liaj Vab hais tias, Tus kwv tij Hmoob, koj heev thiab tshaj lij kawg nkaus li yom, tab sis wb xav hais tias koj yuav dhia tsis dhau wb ob rab hniav ntaj no. Txawm yog koj yuav tawv li tooj thiab yuav khov li hlau, yuav ruaj li zeb thiab khov li tsua, los koj yeej dhia tsis dhau wb ob rab hniav ntaj no ntag. Kuv xav lawm hais tias koj ib leeg xwb koj cia li tsum zoo zoo es rov qab no. Hais li no tag nrho rau Liaj Vab, Liaj Vab nws tus kheej yeej tsis teb li cas ntag. Nws thiaj li txawm sam nees ntws rau siab ntso dhia tod tuaj xwb, pom nws ib sab tes tuav rawv txoj hlua rau saum nees, ho sab tes xis tuav rawv rab ntaj qaij liag rau ntawm ib sab tuaj xwb. Tam sim ntawd txawm cia li pom tib nthwv nplaim taws ya nrov voog dhau plaws ob tug kwv tij pub thawj ntawd tod, ceev npaum nkaus li ib nthwv cua xwb ntag. Ces txawm ua rau ob tug kwv tij pub thawj ntawd ob lub cev cia li sawv ntseg ntsos, txawm cia li ntuav ntshav tawm plaws ntawm qhov ncauj los ntws si rau pog hauv av, tib nyuag pliag zoj ntev loo xwb, ob lub cev mam li vau pig poog rau hauv av. Ua li cas Liaj Vab twb rho ntaj txiav dhau plaws nkawd ob leeg twb tu tag nkaus ob lub cev twb ua ob ya lawm. Tam sim ntawd Liaj Vab thiaj li txawm qw ib suab nrov nrov rau puag saum ntuj, thiab nws thiaj rho nws rab ntaj laig tib teg tua tuaj mus ua rau cov hav nqeeb ntawd mas kub hnyiab tas nrho. Nws thiaj li txawm sam nees ntws rau siab ntso tuaj mus txog ntua rau puag nram lub zos pub thawj no. Ua cas cov kwv tij pub thawj twb khiav ntshiab tag lawm, mam li mus saib kiag rau pem ib lub tsev no, ua ciav txawm pom tib tug yawg pub thawj mas tuag chev cees rau pem lub tsev xwb ntag. Thaum no Liaj Vab nws tus kheej paub kiag hais tias nyuag ntsej muag tuag rau pem no yeej yuav tsum yog niag ntsej muag es tso dab rau ib niam tub ntawd, ces nws raug kuv cov dab kuv rov qab tso tuaj lawm ntag. Nws thiaj li txawm xav xav hais tias nws yuav mus muab cov nyuag pub thawj no caum tua kom tuag tu noob sua kaum tag nrho tsis tseg ib tug ua noob ib tug ua poov li ntag. Tab sis nws ho xav tau hais tias kav liam thiab twb tua tau lawv peb tug neeg tuag, yam nkaus li lawv tua peb peb tug neeg tuag rau pem zos pem lawm thiab, peb leeg pauv peb leeg xwb, txhob tua tshaj tsam ib ntsis lub ntuj ho tsis pab lub teb ho tsis pov, ces yus ho yuav muaj txoj kev khaum kev npam thiab. Thaum no nws tus kheej thiaj li txawm tig loo sam nees ntws rov qab los mus tsev lawm. Nyob li ntu no mus rau tom ntej tom no, kuv ho yuav los mus tham txog rau ntawm Liaj Vab tus tij laug uas yog Lis Vam Leej. Lis Vam Leej nws tus kheej twb yog tus uas tso dab rau tus kwv tij Hmoob tuaj mus ua neeb rau puag tom lawv lub zos tod los ntag. Tab sis thaum no Lis Vam Leej tej txuj ci tsis siab npaum li Liaj Vab cov, ces Liaj Vab thiaj li txawm muab daws tag lawm xwb ntag. Thaum no ua rau Lis Vam Leej nws npau taws heev li. Nws thiaj li txawm rov qab rho nws cov nyiaj mus ntiav tau peb tug nplog, yeej yog tib co uas muaj khawv koob tshaj lij thiab txuj ci txeej teg sib nrawg nroos nrog rau Lis Vam Leej nws tus kheej thiab ntag. Thaum no lawv peb plaub leeg ntawd thiaj li txawm tau sib tham thiab tuav lub tswv yim cia hais tias peb lub hlis tom ntej no mas lawv yuav tsum tuaj mus tua kom tau Liaj Vab nws tus kheej xwb xwb li thiaj tag ntag. Yog thaum lawv tua tau lawm mas Lis Vam Leej yuav muab ib co nyiaj ntau heev rau cov nplog ntawd ntag no na. Ces thaum no Lis Vam Leej tus tub qhev uas thaum ntawd Lis Vam Leej tau tso lawv plaub leeg mus tua Liaj Vab, tab sis Liaj Vab tseem tseg ib tug khiav rov qab los txog ntawd, nws thiaj li txawm tuaj hnov Lis Vam Leej lawv cov lus no tag nrho ib puas tsav yam. Txawm nyob nyob los muaj ib hnub, ua li cas nyob rau hauv Liaj Vab lawv lub zej lub zos txawm cia li pom ib tug tub Hmoob txawv txawv tuaj txog rau hauv lawv lub zej lub zos, txawm cia li tuaj mus nug Liaj Vab lub npe thiab tuaj nrhiav Liaj Vab. Nws xav ntsib Liaj Vab nws tus kheej ntag. Thaum no tej neeg zej zog thiaj li txawm qhia rau tus tub hluas ntawd hais tias, Ub, tus kwv tij, tam sim no peb tus txiv yawg Liaj Vab tab tom tawm mus ncig ntuj ncig teb lawm, tsis paub hais tias xyov pes tsawg hnub nws mam li rov qab los txog rau hauv vaj hauv tsev. Yog koj muaj lus dab tsi yuav nrog nws tham, ces ntshe koj yuav tau ua lub siab ntev tos kom txog rau hnub uas nws rov qab los. Tsis tas li ntawd los seb koj ho puas yuav muab koj cov lus ntawm koj piav qhia rau peb, es hnub twg nws los no lauj ces peb mam li piav qhia rau nws los tsis ua li cas. Thaum tus tub hluas hnov lawv cov lus hais li no tag nrho, mas nws yeej nyuaj siab kawg nkaus. Nws thiaj li txawm thov rau tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Ob kwv tij, yog koj tsis xav li cas no, kuv thov so rau hauv koj lub tsev no tos tus txiv yawg Liaj Vab, es yog hnub twg nws los no ces kuv mam li qhia rau nws xwb, vim yog kuv xav nrog nws tham xwb os. Txawm hais li no tag ces tus kwv tij Hmoob ntawd los kuj txais tos nws los nrog tus kwv tij Hmoob ntawd nyob thiab. Ua li cas tau li ntawm peb hnub tseem xwb, Liaj Vab nws tus kheej thiaj li txawm rov qab los txog tsev. Kuj yog hais tias nws mus tsis muaj teeb meem dab tsi, nws thiaj li los sai sai thiab. Ces thaum tus tub hluas Hmoob hnov hais tias Liaj Vab los txog lawm, tus tub hluas Hmoob ntawd thiaj li txawm taug kev tawv mus rau tom Liaj Vab tsev. Thaum Liaj Vab pom tus tub hluas ntawd tuaj xwb, nws thiaj li txawm hu thiab txais tos tus tub hluas ntawd zoo zoo, thiaj li txawm nug rau tus tub hluas ntawd hais tias, Ob, tus hluas, koj tuaj no yog muaj teeb meem dab tsi xav tuaj ntsib kuv, los yog koj ho tuaj tus qav tus num dab tsi thiab? Nug li no tag rau tus hluas, ces tus hluas Hmoob ntawd thiaj li txawm teb rau Liaj Vab hais tias, Ob, txiv hlob, qhov kuv tuaj no mas muaj teeb meem loj lawm ntag. Twb yog tam sim no kuv hnov hais tias koj tus tij laug Lis Vam Leej, nws tau mus tawm ib lub tswv yim nrog rau peb tug Nplog, mas lawv yeej yog tib co neeg uas txeej teg siab siab thiab txuj ci loj thiab dav heev, thiab muaj zog heev li. Lawv tau sib tuav tswv yim cia hais tias peb lub hlis tom ntej no, mas lawv yuav sib koom tes tuaj tua kom tau koj pov tseg xwb. Vim rau qhov hais tias koj yog Lis Vam Leej tus kwv thaum ub, tab sis tam sim no koj dhau los mus yog ib tug neeg muaj txuj lawm, ces lawv thiaj li tau sib tuav lub tswv yim li no. Ho nyob li ntawm kuv tus kheej ces txawm yog Lis Vam Leej tus tub qhev puag thaum ntawd tau tuaj tua koj nyob rau yav ib tag hmo ntawd ntag. Tab sis koj kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav siab zoo, koj txawm tseg kuv txoj sia thiaj li dim los txog niaj hnub tam sim no xwb. Ces kuv mus txog ces Lis Vam Leej yuav muab kuv tua thiab. Yog li ib puas tsav yam ces tsuas muaj li no xwb txiv hlob Liaj Vab. Ces thaum Liaj Vab hnov tus hluas li no hais cov lus poob nthav xwb, txawm ua rau Liaj Vab cia li pib nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, tsis pom qab yuav ua dab tsi, ua dab tsi los ua tsis tsheej, vim rau qhov nws yeej txhawj nws tus kheej kawg nkaus li thiab. Ces tau li ob peb hnub ntawd, nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, nws thiaj li tsis nrog tej poj niam me nyuam mus ua liaj ua teb lawm. Nws thiaj li txawm mus nrhiav tau ib qho kab ib qho tooj ib qho hlau zoo heev li thiab tawv heev li, coj los mus ntaus sib tim, yog xav muab ntaus los ua ib lub qe hlau luj xeeb. Nws tau siv tiv thaiv nws tus kheej npaj tseg, tsam ib ntsis ces Lis Vam Leej lawv ho tuaj txog, nws yuav tsis muaj dab tsi nrog lawv tawm tsam thiab, vim rau qhov tub teg tub taws los nws yeej tsis muaj ib tug leej tus twg yuav txawj li thiab. Thaum no nws thiaj li txawm mus ntaus ntaus tau ib lub qe hlau loj nkaus li lub nrig loj no. Nws thiaj li txawm sim txheev nws cov khawv koob tua kom tau lub qe hlau ntawd ya mus xwb ntag. Thaum xub ces nws tua lub qe hlau ntawd ya li ntawm ob dag deb xwb twb poob rau hauv av lawm. Tab sis nws tua mus tua tuaj, ces nws txawm mus sim tua cov tsawb liab no ua li cas txawm tua tau muaj zog heev, xam maj tua tshab plaws tshab plaws cov tsawb liab ntawd xwb. Dhau los mus ntawd nws thiaj li txawm los sim tua ntoo, ua li cas tib teb lub qe hlau ntawd xam maj ploj ntais rau tim tsob ntoo, ploj tob li ntawm ob dos rau hauv tsob ntoo lawm ntag. Thaum no nws pom tau hais tias nws lub luj xeeb ntawd mas haum rau nws cov khawv koob heev li, thiab tua tau muaj zog thiab ya tau tus thiab ceev heev. Tsis tas li ntawd xwb los tua ncaj heev li thiab. Thiab nws thiaj li sim muab nws rab ntaj coj los mus tua nrog cov khawv koob txuj ci, yam li qhov muag yeej tsis pom, es tsuas hnov lub suab thiab tus cua tuaj mus xwb. Thaum ntawd mas nws rho nws rab ntaj yoj thiab txiav ib cheeb tsam ib puag ncig tom tej no xwb, mas xam maj ua rau tej tsawb nyob rau ib cheeb tsam ib puag ncig tej ntsuag ntoo me nyob ze ntawd cia li tu vau nrov vig vag npaum nkaus li luaj teb ntov ntoo xwb, mas yeej muaj ceem thiab muaj kuab kawg nkaus. Thaum no mam li ua rau nws lub siab loj zog, ua ciav tos nco xwb, txawm sis yuav tim peb lub hlis lawm, nws twb tsis nco qab xyov nws kawm nws cov txuj ci ntawd tau pes tsawg hnub, twb dhau thiab tag peb lub hlis lawm ntag. Ces thaum txog los mus rau lub hli thib peb twb yuav tag tshuav li ntawm 15 hnub xwb, Liaj Vab nws tus kheej yeej ceev faj kawg nkaus. Txhua txhua hmo, ces nws thiaj li txawm tuaj mus sawv nyob rau puag tom ntug zos, muaj ib lub roob pob zeb loj siab ntshua rau puag saud. Nws tuaj mus nyob rau puag saud zov txhua txhua hmo, seb puas pom Lis Vam Leej lawv pab nyuag neeg phem ntawd tuaj xwb ntag. Vim rau qhov hais tias nws tsis xav kom los mus raug rau cov niam txiv zej tsoom nyob rau tom zej tom zos, nws thiaj li txawm tuaj mus tos kev nyob rau puag tom ib ncua kev li no xwb. Txawm tos tos los txog ntua rau hmo kawg, ua li cas kuj ho ncaj rau xiab 15 uas lub hli nrab nrab kawg nkaus qaim hli nrig, pos huab mas khiav nkag zws, hnub qub mas ntsais tsia rau puag saum ntuj xwb. Ntuj teb tag hmo yog yus tsis kab teeb los yeej pom kev taug kev mus liaj mus teb tib si thiab. Pom txoj me plawv kev mas yeej da paug thiab dawb lias rau puag tod lawm ntag. Ua li cas hmo no Liaj Vab tus kheej hnov tau hais tias yog ib hmo txawv txawv kawg nkaus, yeej xav twj ywm rau hauv lub siab hais tias yeej yuav tsum yog hmo uas Lis Vam Leej thiab peb tug nplog ntawd yuav tuaj ntag. Tib nyuag pliag zoj xwb, ua li cas cua tuaj fiv lawm, cua tuaj nplawm ntws, pom me paj tauj paj nqeeb mas ya tsheej tshua dawb pwb paug rau puag saum ntuj, pom lub hli mas ci nra paug tuaj xwb. Tam sim ntawd txawm cia li hnov ib co suab nees mas dhia nrov pij pauj taug kev rau puag tid tuaj. Thaum nws tus kheej tseem hnov cov suab nees ntawd tuaj deb deb xwb, kuj mloog tsis tau tau hais tias ua li pes tsawg tus nees thiab tuaj pes tsawg leej. Tab sis thaum tuaj ze zog xwb, Liaj Vab nws tus kheej paub tau kiag hais tias cov nees dhia tid tuaj mas nws yuav muaj nto li ntawm plaub tug xwb, yuav tsis tshaj saud thiab yuav tsis nqis rau hauv li ntag. Thiab xav twj ywm rau hauv lub siab hais tias, zaum no txawm yuav zoo li cas los ntshe kuv yeej yuav tau nrog lawv kom txuj kom muaj yeej muaj swb, mas thiaj li yuav tag. Yog tsis li ntawd ces ntshe kuv yeej yuav kawg tuag. Nrog rau tej niam txiv zej tsoom los ntshe yeej yuav muaj txoj kev ploj kev tuag tib yam nkaus li kuv thiab. Zaum no ces txawm lawv yuav ua nyuj tuaj los ntshe kuv yuav tau ua nees tos li lauj. Xav kiag tau li no rau hauv lub siab xwb, tam sim ntawd txawm cia li hnov cov suab nees ntawd dhia tuaj nres tag nrho rau ntawm ib sab pob zeb ntawm lub ntug kev ntawd, thiaj li txawm muaj kiag ib tug luag kiag ib suab nrov nrov hauv plawv kev hauv tuaj hais tias, ha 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 ha, nyuag ntsej muag Liaj Vab, koj cia muaj peev xwm thiab paub zoo kawg li puas yog? Zoo kawg, koj tuaj nyob rau yam kev yam ncua li no, thiaj li tsis muaj suab sab yuav nrov rau zej rau zog, peb thiaj li zoo muab koj log thiab muab koj faus rau ntawm no xwb ntag. Zoo kawg li, ha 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 ha. Yeej luag yam li saib tsis taus Liaj Vab, thiab ua kom khib nws tus kheej kawg nkaus li. Thaum ntawd Liaj Vab thiaj li txawm teb kiag rau hais tias, zoo siab txais tos thiab ntsib koj tij laug Lis Vam Leej. Lis Vam Leej nws tus kheej thiaj li txawm hais kiag rau Liaj Vab hais tias, kuv yeej tsis yog koj tus tij laug Lis Vam Leej kiag li. Koj txhob xav hais tias kuv yuav los ua koj kwv koj tij li koj lub nyuag siab xav nawb. Kuv tsuas yog los cawm kuv txoj sia kom dhau txoj niag kev tuag xwb. Koj paub kuv tsawg heev li lawm. Tam sim no kuv twb caum cuag kuv tus npau suav lawm. Tiam sis mas kuv tseem hnov neeg ntiaj tog qaum pes luag cav koj lub koob lub npe nrhoo ntws hais tias koj yog ib tug neeg txawj neeg ntse, muaj txuj ci thiab txeej teg siab kawg nkaus li. Tam sim no koj puas paub hais tias kuv yog leej twg thiab? Kuv xav paub hais tias nyob li ntawm koj thiab kuv, ua li tus twg txuj tseem yuav siab tshaj thiab txeej teg tseem yuav zoo dua. Thaum Lis Vam Leej hais li no tag nrho xwb, ces Liaj Vab nws tus kheej thiaj li txawm hais kiag rau Lis Vam Leej hais tias, tij laug, kuv xav zoo lawm hais tias peb tsis txhob los mus siv dag siv zog zoo li no, es cia peb rov qab los mus zaum sib tham, sib zeem ua kwv ua tij xwb. Hais txog tej nyuag txeej teg txuj ci ntawd, ces nws yeej tsis muaj teeb meem dab tsi los mus cuam tshuam txog rau peb li os. Es kuv xav hais tias peb rov qab los mus sib zeem ua kwv ua tij zoo zoo xwb ntshe yuav zoo dua. Thaum no Lis Vam Leej txawm cia li rov qab luag tib suab nrov nrov, hwv ha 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 ha, tsa kiag mus rau puag saum lub ntuj. Nws thiaj li txawm hais kiag rau peb tug nplog ntawd hais tias, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, cia li tua tam sim no xwb. Zoo sij hawm caij nyoog zoo fwv tsam lawm ntag. Peb tug nplog ntawd thiaj li txawm ya loo saum nees los npaum nkaus li cov khaub hlab dub uas nthuav daj lag saud los xwb. Lawv txawm teb tsaug taw los mus teg Liaj Vab. Thaum no Liaj Vab nws tus kheej tsis nco ceev faj dab tsi, xam maj ua rau nws ya peb dag deb los mus ntsawm lub ntug pob zeb rau tom no nrov phooj ncho pa lug xwb. Liaj Vab thiaj li txawm sawv tsees thiab rho kiag nws rab ntaj los tuav. Thaum no Lis Vam Leej thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, nyuag ntsej muag Liaj Vab, luag ciav cav koj lub koob lub npe heev kawg, tiam sis koj txuj zoo li no xwb yog tsis tsim nyog lawv peb tug no yuav los tawm tsam nrog rau koj. Cia rau kuv mam li xyuas soj cov niag ntsej muag. Thaum no Lis Vam Leej thiaj li txawm rho hlo nws rab ntaj los tuav kiag rau ntawm tes thiab. Nkawd txawm cia li sib zam zis yam li tus dev thiab tus miv ntag. Lis Vam Leej nws tus kheej thiaj li txawm rho tib ntaj txiav tom no tuaj mus, Tab sis thaum no Liaj Vab lauj rhe nws lub luj xeeb tom no tua tib teb tuaj mus rau Lis Vam Leej lub hauv siab. Xam maj ua rau ncho lug thiab ris tsho mas ntuag zom zaws. Lis Vam Leej cia li ya ib tis thaub qab ncho nrov poog rau tom no, txawm cia li txham txham ob suab ntuav kiag tau ib khawv ntshav rau ntawm tes ntag. Lis Vam Leej thiaj li txhib kiag rau cov nplog ntawd hais tias, Cov hluas, cia li nrog kuv xyuas tam sim no. Lawv sawv daws plaub leeg thiaj li txawm ya kiag tom no los mus. Lawv rho lawv cov ntaj tsuav los mus rau Liaj Vab. Tab sis thaum lawv los twb tsis tau txog xwb, Liaj Vab nws tus kheej twb rho nws rab ntaj yoj tom no tuaj mus. Ces twb ua rau nws cov khawv koob txuj ci ya tuaj mus yam li ntsiag to thiaj li nthwv cua tuaj mus raug tib teb lawv cov ntaj ua rau lov du lug thiab tu tus yees, xam maj ua rau lawv cia li thaub qab ncho thiab muaj tej tug mas ntog qaug pes coog rau nram qab kev qaum kev xwb ntag. Thaum ntawd lawv sawv daws thiaj li sib sib ntsia, ua li cas Liaj Vab yuav yog ib tug heev neeg ua luaj li thiab. Ib tug nplog thiaj li txawm qw nrov nrov, ncaj qha tod tuaj txawm yog yuav zoo li cas los xuas dub lawm xwb ntag. Liaj Vab tus kheej thiaj li txawm lauj rhe nws lub luj xeeb los xa tib teb tus nplog ntawd hauv siab, poob nthav rau puag tod li ntawm peb plaub dag deb rau tod, ua rau tus nplog ntawd cia li hnoos tib suab xwb, txawm cia li ntuav tau ob peb khawv ntshav cia li tuag tib tug zooj nyoos rau tod lawm. Tam sim ntawd lawv plaub leeg mas qw tib rhe tom no los mus npaum nkaus li cov maum dav los mus tsuab qaib xwb ntag. Ya tom no los mus muab Liaj Vab mos kom tau thiab tua kom tau xwb. Liaj Vab thiaj li txawm rho nws rab ntaj txiav tib teg rov qab mus. Lawv peb leeg kuj yog maim dhau tag nrho, txawm los mus raug rau lub pob zeb ntawm nws ib sab tib teb, ua rau lub pob zeb ntawd mas tawg txawm pem txuas thiab tawm txim ciaj nplaim daj rhwb rhuv liab plub ploog xwb ntag. Thaum no ua rau lawv sawv daws mas sib zam zis npaum nkaus li cov tsov yuav los sib muab siav xwb. Lis Vam Leej thiaj li txawm txheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob cua, xa tib ntsawg cua tuaj mus teb Liaj Vab ua rau ploj ntais rau puag nram qab ke, hav tsawb mas lov nqaj to ua rau tho tog rau puag hauv lawm xwb. Tab sis Liaj Vab nws tus kheej ncho pa lug xwb yeej tsis to tsis ua li cas, tej nyuag khaub ncaws tej mas ntuag tag nrho xwb. Nws tus kheej txawm sawv tau los mus nres nrheev rau hauv plawv kev, thiab thiaj li txawm hais ib los rau Lis Vam Leej lawv peb tug uas tsis tau tuag ntawd hais tias, Nej muaj zoo txuj kawg yom, tab sis zaum no nej tsis txuag kuv txoj sia lawm thiab kuv yeej tsis txuag nej txoj sia thiab. Lis Vam Leej thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob hluav taws, foob kiag rau nws lub nrig looj xeeb, thiab foob kiag rau nws rab ntaj, thiaj li txawm rho ntaj txiav tom no tuaj mus, ib ntaj mas ciaj ib ntshuas nplaim, xam maj ua rau tej ntug kev ntawd mas kub hnyiab tawg nrov plij plej, hav dos tauj hav dos nqeeb cia li pib sib kub sib txais zom pes zaws lawm. Tam sim ntawd ces Liaj Vab thiaj li txawm tua lub luj xeeb hluav taws tuaj mus tib teb tshab plaws rau ob tug nplog. Ob tug nplog cia li ntuav ntuav ntshav tod, poob li ntawm peb plaub dag deb rau nram qab ke, txawm cia li tuag zooj nyoos lawm. Thaum ntawd tsuas tshuav Lis Vam Leej thiab Liaj Vab nkawd ob tug kheej ob leeg lawm xwb. Lis Vam Leej saib zoj, peb tug nyuag nplog ntawd tuag chev cees tuag tag nrho lawm. Zaum no ntshe nws ib leeg nws yuav kov tsis yeej lawm. Nws thiaj li txawm nce hlo nws tus txiv nees sam nees ntws ploj ntais rau puag tom caj qaum roob. Liaj Vab thiaj li txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob, ua cas nws tus txiv nees xob hluav taws cia li ya nrov vwg tuaj txog ntua. Tam sim ntawd nws thiaj li txawm caij nws tus txiv nees hluav taws mas khiav xa ua tej hav nqeeb ntawd mas kub hnyiab ib kab leej ciaj nplaim liab ploog rau puag tod xwb. Txawm caum mus ti ntua rau puag tom ib lub caj qaum roob, ntsia ntsoov rau puag tid mas hnub qub mas dawb vog xwb. Thiaj li pom Lis Vam Leej tus nees mas khiav dub muag zoog ua ntej, qaim hli nrig yeej pom tsis tshuam tseeb li thiab. Liaj Vab thiaj li txawm ib sij tua ib lub xeeb tuaj mus caum qab, xam maj ua rau raug tej nyuag ntug kev ntawd mas tawg nrov plij plej thiab nplaim taws ciaj daj rhuv xwb ntag, npaum nkaus li yus hlawv teb tuaj mus. Tib nyuag pliag zoj ntawd xwb, ces Liaj Vab thiaj li txawm tua tuaj mus tib teb Lis Vam Leej rau saum lub nrab qaum nees saud poob nrov poog rau tom plawv kev, ua rau Lis Vam Leej cia li ntsub ntsub thiab yeej sawv tsis taus li lawm. Thaum ntawd Lis Vam Leej thiaj li txhos caug ntua pe lua thov kiag rau Liaj Vab hais tias, Ub, thov koj thiab los me kwv Liaj Vab lauj, tam sim no kuv paub hais tias kuv kov tsis yeej koj lawm. Yog li no koj zam txim rau koj tij laug thiab los es thov tseg koj tij laug txoj sia thiab txhob tua nws. Thaum no Liaj Vab npau taws dhau lawm, thiaj li txawm rho kiag nws rab ntaj saum nraub qaum thiab ya saum tus nees los mus txiav tib ntag dhau plaws, ua rau Lis Vam Leej lub taub hau cia li dov dov rau hauv plawv kev, ntshav mas txuas nrog nrov txhej rau puag saum ntsis tauj, xam maj ywg lawm tsuag lawm tej nroj tsuag ntawd mas liab ploog xwb. Lis Vam Leej tuag tib tug caj dab tu tag thiab ntshav txhuav ntsos. Thaum no Liaj Vab yeej tsis hais ib los li cas, nws tsuas saib rau nws rab ntaj no, ua cas txawm pom ntshav mas nrog tawv to pem lub hau ntaj nrov tij tauj rau hauv av xwb. Ces nws txawm muab nws rab ntaj ntawd cev tsuag tsuag coj los mus so tsuag tsuag cov ntshav ntawm Lis Vam Leej lub cev tuag uas tsoo khaub ncaws nws hnav ntawd, kom nws rab ntaj tsis txhob los ntshav ntag. So tsuag tsuag li no xwb, ces nws cia li taug kev daws duam los mus tsev. Cov niag cev tuag ces nws yeej pw pawg lug rau ntawm kev ntawd xwb. Es noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas nej koom koom kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Nyob li zaj ntawm no ces kuv ho muab tham tham coj los mus cheem tseg thiab txij li no xwb. Kuj yog ntev loo los li ib nyuag pliag zoj no lawm thiab. Yog li vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws los yuav koom kuv ua ntu zus thaum pib los txog thaum xaus no thiab no na. Es kuv mam li xyeej lub sij hawm caij nyoog kom tau los mus tham ib zaj pub rau peb mloog txuas ntxiv tom ntej no thiab. Nej sawv daws los ho ua lub siab ntev nrog rau kuv thiab ho tos tos kuv thiab. Thaum kawg no muaj lus ua tsaug rau nej ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Nej cov uas twb pab txhawb nqa kuv puag thaum pib los txog rau zaj ntawm no, los yog nej cov uas pab txhawb nqa zaj no thaum pib tham los txog rau thaum xaus no thiab. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau lub ntuj kaj tag kis thaum niam nkauj hnub tawm puv thiab tsuj ntsia ntsees rau hauv peb lub ntiaj teb no nawb. Es yog li mam li sib ntsib dua, nyob zoo sawv daws.